Meye bunge ya West Mugrango me kaunti ya Nyamira nigo boigasabira obokonye bwe school fees elio asoase skuru ya menyenya SDA maiga yokonyora chipoint 50 nomo ase grade ya kianda korwa ase skuru ya Bomolito comprehensive ase korende nigo bale no botaka obonene ase amateyo emenyete ase nyomba egotwa nabo igo batabwati kende yokolia baganire omworoki gwoyo abeka gosirwa asogosoa eskuru naiza kumukojo yuki abagoli bane tata kuru kwa chae oyuki mama kuru kwa sensia yani to yuki nche nkaga igana moruchi na gotorika none nyomba moruchi bunire nono gosoma imekuwa na biri no muchando mono kigonyora none chibes chama temu none chibes chiskuru konyone gas abagoli bane ekondo baako na ndise lima tukons none nchara tukurara dindencha na ndinda botucha toyira no cheskuru tutakire kitende abagoli bane mbali kwenyara basi baakora mbali kwa tikende ndi na akora matera ndangiri menya nimbwati mutu bayibuli mbabwati besa mbabwati kende barangirese bakabona ika nondeka konye aba governor Amos Nyaribo aba Jerusha Mumanyi Steven Mogaka George Morarabuga Harama mongonye agende school ina nche familia yangu nimepitia mingi none kuragera ni shida none ngari siko timba tinje ndi onsinda makonyi gaki aso gwanta ko ino munyare ko nyagaki mwana na nyare ko gende skuru anyare ko soma akina abasabire nande ni gondu warete gaki mondorera mabira gaki monkonyi abantu baminto gaki mwesi abarai baminto mo wasa kontiga gaki mongato ko mwana ne sikare gaki monkonya so gwanta ko ino gaki na basoroire mo wasa kontiga gaki ase minto siya ikaisi ko yese dai me yese gaki mongato ko gaki aki abarai nkonye montiga gaki abantu baise yose gaki nkonye mwana narusika gende sukuru elinda some gaki tinkonyara nche kuyeka gaki ande ni bondu wale tomone none gaki monkonya so gwanta koino na basoroire ase skuru gotakobo na temire manonko ento yakera na koromo kimano kuligere nka kende nkiyo nanche na ligere yabo na biko na soma na tema zinkonyara na bwati point 60 na temire abali na bagon support banga counseling by fan kulige me anara na kikuona kugera na mento mukimano I promise nitaendelea kwa wale ambao mngependa kunisaidia namba ya simu ni 0705 01 0841 nidia tena 0705 01 0841 ningeomba tu mnisaidie inaleta Sinsiria na Njamanya Mengi.